Garasi di rumah noh. Mobil. Ini buat garasi mobil. Ini buat supir tidur. Udah disiapin semua. Sebelah mobil tidur sini, supir tidur sini. Jangan nyampur sama juragan, nggak bagus. Oh. Pagi narik. Jam 12 istirahat sembahyang. Tapi orangnya mana sekarang yang beli mana? Ya datang ya. Oh. Macet itu kan 3 jam kali jalan situ. Jalan tol. Tetep kita nggak tinggal. Lu sulit juga sih, dan lu punya rezeki sedikit aja lu yang buang ngelepas kulit kacang. Kacang dilepas kulitnya. Ngantuk ngomong aja. Iya. Lepas kulit kacang isinya kemana? Lu makan kulit kacang. Iya kita marmut. Nah ya, jam 1 saya berangkat berarti ya. Hah? Dan saya. Jadi begini, Wi. Tidak. Jadi gue mah nggak apa-apa, lu manfaatkan belum datang. Udah nanti saya aturin itu tenang aja dah, seperti dulu ya. Iya. Itu saya aturin itu dah ya. Jadi lu kemana nih? Orang ke rumah pamer. Mau pamer ya. Kapan lu perginya? Sekarang mau berangkat ini. Ayo benar. Orang 5 udah datang, nggak nyampe 5 menit lagi ini. Ya kalau misalnya Pak Lurah nanya, Malik mana? Dia lagi ada objek Pak. Ya, kita berdoa aja dah. Nanti ke Pak Lurah masa nggak kesiram sama Pak RT gitu. Kalau meleduk, Pak RT kesiram, Pak Lurah kesiram, mudah-mudahan kanyut. Jam berapa nih? Gimana janjinya? Gimana belum datang juga? Ya Allah, ya Rob. Mana malu udah minjem duit 10 juta. Assalamualaikum. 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 Dah, lain sekarang. Belakang pucet. Belakang pucet kan? Ini baru nggak disangka sama maling. Begitu dapat duit muka dipucet-pucetin, pura-pura pusing. Ya, duit apa lu? Duit apa lu? Duit, jangan bilang gua. Duit apaan lu? Mom, sesuai sama janji meleset nih. Kan 35%. Gigi lu rontok. Gua lagi tungguin orangnya, tahu nggak orangnya belum datang? Jangan belagu, jangan belagu, jangan belagu. Ah, muka dikejem-kejemin. Lu jangan belagu ya. Lu udah minjem duit 10 juta, kalau orang kagak datang lu ganti pakai apa? Tahu nggak lu? Kan udah beres. Orangnya belum datang. Beres, beres. Gua lagi tungguin, tahu nggak? Siapa yang belum? Janji jam berapa dia? Lu udah datang. Yang beli tanah belum datang, tahu nggak? Buset. Buset, buset, buset. Tabuk mampus lo. Jadi belum juga datang. Ya. Apa dia? Awas dia kagak datang lo. Apa lo? Apa lo? Ini sini telepon di mana telepon? Telepon. Di dalam mana telepon? Mau telepon kemana lo? Bagaimana sih orang 1:30 liwat? Ah udah kali udah balik dia. Pamer emang biasa aja kagak mau ngasih. Lu mah tanah gua nggak jadi dibeli juga lo kagak rugi. Lu dibilangin lagi sebelah, udah bilangin. Kalau dia datang jadi berangkat orang sebelah. Ya udah bukan dibilangin lagi, nah orang udah lagi siap-siap. Bisa orang begini, macet. Macet dia, macet. Itu orang bagaimana kayak bocah jadinya ya? Kapan lo kata mukanya mesti dipercaya? Mukanya muka orang kaya, orang bener. Ya kalau orang gila masa beli tanah. Introkal aja kemana? Bagaimana ke sono? Nomor teleponnya lu tahu nggak? Gua telepon. Siapa yang tahu? Biar nyampe nya kemana kita telepon. Udah kan nggak ada yang nyampe kemari. Lu kagak kenal alamatnya, Li. Ya siapa yang tahu orang dia nyampe ke kelurahan dong. Dan lu percaya kok. Oh, gua udah ngutang sih. Kenapa lu? Pamir cari aja rumahnya. Di mana? Nyarinya di mana? Bisa nggak ketemu? Gitu. Sebelah yang mau telepon ya. Halo, halo. Halo. Bisa saya ngomong? Lu ngomong mengganggu lo. Ya, lu muter nomor berapa? Nggak tahu saya. Pokoknya nomor 4, 4, 7, 7-nya saya telepon tok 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 tok. Ini nih bakalan lu. Coba dia kagak datang nggak jadi lo tau sendiri malah lo. Lu jangan main-main muka lo ya. Masuk bui lo, paling sini dihukum 10 tahun lo. Tapi sabar, orang sabar, orang yang akan berhasil. Sabar sedikit. Duit gue yang 10 juta udah dibelanjain belum? Tenang, itu mah kecil, cuma 10 juta, tinggal motong aja 25 juta. Oh, iya. 35 berarti saya masih punya hak 25 juta. Terus lu kalau terima yang 25 juta? Lah ngurangin yang sejuta, yang 10 juta. Bukan, masih mau jadi hansip apa enggak lu? Lah jangan tanya, kayaknya sih harusnya udah nggak pengen dah. Lu usaha? Gua orang mau beli mobil ato. Udah beli mobil lo? Oh, udah habisnya bikinin gerasi di rumah no. Mobil lo? Ini buat gerasi mobil, ini buat supir tidur, udah siapin semua. Sebelah mobil tidur sini, supir tidur sini. Jangan nyampur sama juragan, nggak bagus. Oh. Pagi narik, jam 12 istirahat sembahyang. Tapi orangnya mana sekarang yang beli mana? Ya datang ya. Macet itu kan 3 jam kalau di jalan situ. Jalan tol kecepetan dikit. Mah dia. Buset tukang sayuran, gue bilang dia bang Ujung. Lalu lu jangan ngedek gue malu lu ya. 10 juta di mana 10 juta tau nggak lo? Tuh dia. Wah, alhamdulillah. Dia datang, makanya Bang Mir. Gak ada rambutnya. Maunya botak. Permisi. Ya. Selamat siang. Iya. Anda siapa? Lah lihat aja lu sama gua. Saya supir Pak Budiman. Oh. Oh iya. Pak Budiman, aduh. Pak Budiman mana? Pak Budiman mana? Tadi kemana, Pak? Nanya gua lalu yang dia. Lu kemari suruh ngapain? Gua mau dijemput. Hah? Mau dijemput. Bukan. Maksudnya di kelurahan diberesinnya? Bukan. Ini begini, ada berita dari Pak Poniman. Iya. Bahwa Pak Poniman nggak bisa datang kemari karena ada tamunya dari Belanda. Oh. Yang katanya mau bikin pabrik bareng-bareng gitu. Oh, benar berarti itu. Oh, iya. Nggak apa-apa deh. Nah, barangkali amanat lain gitu ada dari Pak. Oh, ada. Tadi apa ya amanatnya ya? Ya, pikun jadi supir lu. Bukan begitu, Pak. Tadi saya terburu-buru, kaget. Ya, tapi kan amanat orang tentunya ada. Ngedek lo. Enggak, bukan. Maaf. Gua lagi gak ada panik berdua nih. Oh, ini dia ada. Ada, Pak. Ada. Nih, surat dari Pak Poniman. Oh, dalam cek kali dia. Mungkin bisa jadi. Mungkin pengambilannya Pak Amir, acara pengambilan. Pengambilan. Ya, pengambil uang di mana gitu, maksudnya supaya aman. Wih, surat. Udah, kalau gitu saya permisi dulu. Okay. Isinya ada di dalam, Pak. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati deh ya. Iya, Pak. Salam Pak Poniman. Mungkin habis maghrib saya langsung ke sana. Iya. Ya. Tolong, Sisanya diselesaikan uang cash saja. Cash. Jangan giro ya. Iya. Ya, makasih deh. Mari. Hati-hati deh. Serem juga supirnya. Ya, saya sih. Dek. Punya uang rokok nggak? Uang rokok. Jantung. Lu kalau begitu lu nggak salah dugaan lu muka orang baik, muka nggak baik ya. Pak Amir, saya udah bilang saya ngecek orang nggak usah ngomong dari muka, saya udah bisa lihat orang itu bohong sama kagaknya, Pak Amir. Aduh, hampir putus jantung. Tamunya hebat di luar negeri. Mungkin joinnya ke situ. Apa? Join. Apa join? Join apa sih join? Join. Join, Pak Amir. Aduh. Kepada yang terhormat Bapak Amir Aspal di Kampung Bengek, dengan merasa hormat bersama surat ini saya atas nama Bapak Poniman, berhubung ada keperluan lain saya tidak jadi membeli rumah dan tanah Pak Amir Aspal, tanah yang rumah Pak Amir tidak ada bisnis yang saya balik. Jadi itu gimana? Ini nggak jadi, Li. Nggak jadi. Ini dikabarin. Saya mau ulang lagi. Nyari itu tanah nggak jadi dibeli, Pak Amir. Lu jangan main-main, Li. Jadi saya udah ngutang TV segala mobil, Pak Amir. Mali. Li, lu baca, Li. Lu baca, Li. Ini keliwat amat, Li. Saya udah nggak kenal surat saya, Bang. Gue bilangin ke lurah, gue bilangin bodong, gue bilangin lurah, gue bilangin RT lo. 10 juta lo kata orang baik-baik ini nggak jadi, Bang. Lu bayar pakai apa, Li? Kalau Pak Amir sih saya bisa dami, ya kan? Karena Pak Amir sebagai warga saya. Itu toko TV apa bisa maharnya bebas saya. Jadi ini.